Denis Patar, Gustave Kervern, esviudo tiene dos trabajos, multas deudas y por lo mismo, no se preocupa lo que deveria por suas rijas, la excêntrica adolescente Janine, Héloïse Dugas, e la hiperactiva com vocação de luchadora Mercredi, Fanie Zanini que, además, vive infestada de piojos. Los Patar no forman, pues, una familia perfecta aunque ellos se la pasan muy bien pues Denis, un antiguo militante de izquierda, se comporta con sus rijas más como un desmadroso hermano mayor que como su padre. É o problema é que o Estado francês não pensa lo mesmo, assim que entra em cena a trabalhadora social Severine Camille Cotin, que obriga Denis a assistir a um curso para padres, sob pena de perder as suas dos rijas. Que creus te que sucederá, se o lector ha visto unas quantas películas, dia se imaginará por donde va Una Familia muy Peculiar, Cigaretes e Chocolat Choux, Francia, 2017, ópera-prima de la editora convertida em cineasta Sophie Reine. Estamos ante um convencional pero edificante melodrama que aboga por la tolerancia y la pluralidade, no todas las familias são iguales y que é bueno que assim seja. Mas há os problemas não se resolvem seguindo na receita escrita por alguém mas. É o inevitável sentimentalismo de la historia se via atemperado por la simpatia de las dos chamacas y por el evidente repor entre ellas y el protagonista, um eficaz Gustave Kervern o papel del buenas y agobiado pater família. Último detalhe, David Bowie y suas canciones são outro elemento de la cinta, aunque seja bastante arbitrário. Não importa qualquer pretexto es bueno para volver a escutar Life on Mars. Precalifica tu crédito PIME, desde $100 milhares hasta $5 MDP te damos resposta em 48 horas y puedes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.